皆さんこんにちは。プライドハウス東京の、共同代表をしております野口彩と申します。本日は、世界水泳選手権大会2023福岡に、際しまして、水泳界から LGBTQ+インクルーシブな社会を目指してということで、水泳の皆さんと一緒にトークショーを開催していきたいと思っております。本日、こちらにお越しいただいているゲストの皆さんは、まず私の左から清水祐介選手、オリンピアンで水球の選手です。よろしくお願いします。2016年のリオデジャネイロ、そして2020年の東京オリンピックに出場されている選手になります。よろしくお願いいたします。そして、ごめんなさい。Hello everyone, and I am Aya Noguchi, the co-representative of Pride House Tokyo. And on the occasion of the World Swimming Championship 2023 in Fukuoka, we have organized this special event. We are going to talk about LGBTQ+ and inclusive society with the representatives of the swimming community. And today we have special guests with us. And first of all, let me introduce each one from the gentleman on my left, Mr. Shimizu Yusuke, and he is an Olympian in the water polo, and he participated in the Olympics in Rio 2016 and the Tokyo Olympics in 2020. Welcome. 事前に言い忘れてしまったのですが、英語でこれの配信を聞いてくださっている方もいらっしゃいますので、日本語と英語、通訳の、さんの、協力を得ながら、逐次で、させていただきたいと思っております。So sorry, I forgot to mention the procedure of today, and we're going to have the consecutive interpreters. So when the speaker speaks in Japanese, that will be translated into English, and the English rendition will be translated into Japanese. And thank you very much for your patience. はい。清水選手のお隣にいらっしゃる選手がビル・メイ選手です。And next to Mr. Shimizu and Bill May. ビル・メイ選手はアーティスティックスイミングアメリカ代表の選手でミックスデュエット世界チャンピオンにもなられております。で現在開催中の世界選手権では水泳の世界選手権では新種目のアクロバティックルーティーンで銀メダルを獲得しております。おめでとうございます。ありがとうございます。And next to Mr. Shimizu is a representative from the United States, Mr. Bill May. And so he was the World Championship in the mixed the event in the artistic swimming. And in Fukuoka at this time, he has already won the silver medal in the acrobatic swimming, and that is added as the new event. Congratulations. ビル選手のお隣にいらっしゃる方が岩崎京子さんです。Okay, next to Mr. Bill May, Ms. Kyoko Iwasaki. 岩崎さんは1992年のバルセロナオリンピックの200メートル平泳ぎ金メダリストにもなられております。今日はどうぞよろしくお願いします。So Ms. Kyoko Iwasaki is an Olympian, and she has won the gold medal in women's 200-meter breaststroke in 1992 Barcelona. お願いします。一番画面から右手にいらっしゃるのが杉山文乃さんです。And on the far right on the screen is Sugiyama Fumino-san. 杉山さんは JOC 日本オリンピック委員会で初のトランスジェンダーの公表するトランスジェンダーの方として初めて理事になられた方です。で元フェンシングの日本代表でもあります。またこの主催であるプライドハウス東京の理事もしてくださっております。And Sugiyama Fumino-san is a member of JOC, and they is also the first openly LGBTQ the athlete to have the position as the JOC committee member, and they has already had a career in fencing, and also now holds the position of a director of the Pride House Tokyo. Welcome. よろしくお願いします。
本日のトークショーですけど、ここ会場は、WeWork 大名さんに、お借りしております。そして、水泳連盟、日本水泳連盟のアスリート委員の皆さんにも、大変お世話になっております。こちら一緒に水泳連盟の皆さんと一緒に作ったリーフレットになりますので、お手持ち手に取っていただけたらと思いますし、ウェブサイトからもダウンロードできますので、ぜひ見ていただけると嬉しいです。So the venue of this event is a WeWork Daimyo in the center of Fukuoka city, and so this event has been participated by the committee member of the Japanese the swimming federation, and also the federation has been quite supportive to this event, and they have already published this leaflet, and I hope you will take a look at it, or the same leaflet can be downloaded online. Thank you. 少しだけ私から皆さんに質問する前に、プライドハウスって何っていう話をさせていただきたいと思います。Before I go on to interview each one of the athletes, please let me give a few moments to describe what Pride House Tokyo does. プライドハウスというのはグローバルな、ムーブメントの一つ、LGBTQ+ のムーブメントの一つで、国際大会に合わせて LGBTQ+ の当事者のアスリートだったり、ファンだったり、指導者だったり、あとは LGBTQ+ のアライのサポーターであるアライの皆さんが安心安全に集える場所を作っていこうと、地元の NPO が中心となって立ち上げているプライドハウスというプロジェクトがあります。And the Pride House Tokyo is part of the global movement to enhance the awareness of LGBTQ. And so on the occasion of the international competitions or the sporting events, we make a point of getting together with the LGBTQ community or athletes or fans, or also the sport instructors and allies who have the similar minds. And so we always try to provide a secure and safe environment where people can get together and exchange opinions. And so when these occasions take place, we also get the very generous support by a non-profit organization in each region of Japan. 日本でも2020年のオリンピックでプライドハウス東京ということを実施させていただいて、実は2019年もラグビーワールドカップが日本で開催されているので、プライドハウス東京のパイロット版としてラグビーのところでもやっております。そして、今回福岡で、世界大会があるので、プライドハウス福岡ということで今回やらせていただいているということです。And as you are aware, Japan hosted the Olympics in 2020. So on the occasion of that 2020 Olympics, Tokyo and this movement started in full swing in Japan. And also prior to the 2020 Olympics, there was a World Cup of rugby event in 2019. So therefore, on that occasion, we also had a similar project. So that served as a pilot project of Pride House. And this time, when the World Swimming Championships comes to Fukuoka, we are also going to have this event. では早速皆さんお待ちかねだと思いますので、登壇者の方々にお話を聞いていただきたいと思います。Okay, so thank you for waiting, and now I would like to begin the interview. And まずは、清水さんと岩崎さんにお伺いしたいと思っているんですが、このお話をさせていただいて、まずじゃあこう出させていただきますと言っていただいたと思うんですけど、どうしてそういうふうに思っていただけたのか、このトークショーに出てくださると思っていただけたのか、教えていただけると嬉しいです。So first, let me ask this question to Shimizu-san and Iwasaki-san. So when Pride House Tokyo asked you to join this special event in Fukuoka, and what was the reason of you saying yes, and why is that did you decide to come to Fukuoka for this event? はい、私自身が昨年選手を引退して、社会貢献活動だったりスポーツを通して、活動を広げていきたいという中で、やはり今回のイベントに参加させていただいたのは、まず本当に私自身が選手をしてた時にその知識であったり勉強する機会というのは本当になかったんですね。これは水
水泳界も全てのスポーツ選手が実は現状も含めてその知識を学ぶ時間であったり場所というものがなかったからこそ、忍耐として広げていくというところでは自分自身も勉強していきたい、そして学ばなければいけないなという思いも含めて参加させてもらっています。Okay, starting with Shimizu-san. Yes, and so just last year I retired from competitive the water polo, and so therefore after retirement I thought I should be able to return something to the society through sport. And first of all, when I was competing as a water polo swimmer, I did not have enough chance or opportunities to learn about diversity or LGBTQ plus communities, and so but that same can be said not only for the swimming community but also for the entire sporting community as well. So therefore so I thought it would be a great opportunity for me to learn about LGBTQ plus and diversity, and at the same time, so I thought I should be able to learn so before we did not have enough time or space so that people can learn about this matter. Thank you. ありがとうございます。岩崎さんはどうして受けますって言ってくださったのかなとお伺いですか。はい。私はですね、やはり2020年、2021年になりましたけど、東京オリンピック・パラリンピックの時にやっぱりジェンダーの選手とか話題がすごく出て、でやっと日本でそういうことを東京でオリンピック・パラリンピックをやったからこそ日本でそういった報道がされたっていうのがあったじゃないですか。で、前々からやっぱり、世界的にこうやってレインボーカラーでいろんなところでパレードをしてるとかニュースを私は見てたんですね。やっぱスポーツ、そして日本に入ってきたっていうか理解がちょっと発信をしてくれてるなっていうのを感じたので、やっぱり私もそこでもっと選手として、清水さんと一緒なんですけど、ならないっていうところと、やっぱり私自身も考えていかなきゃなっていうふうに思ったら参加させていただきました。And Iwasaki-san, and why did you decide to come and for this show? Yes, and just like Mr. Shimizu said earlier, and so at the time of the Tokyo Olympics, although that was postponed by 1 year and it was held in 2021, Tokyo Olympics and Paralympics, and so at that time, the transgender athletes and such matters have come to the attention of the Japanese media, and so because the Olympics and Paralympics came to Tokyo, it was almost the first time that the Japanese media reported this matter in a full scale. So therefore, even though I knew that this movement is occurring in other parts of the world, I knew about the parade and rainbows and these kind of things through the world news, but at long last the Japanese media have started to send out information through the coverage of such issues. And so just like what Mr. Shimizu said earlier, as an athlete, I think I should be able to learn about LGBTQ plus and also the diversity, and also think more deeply about these matters. Thank you. ちょっとビルさんにお伺いしたいんですけど、やっぱり清水さんと岩崎さんのお話聞くと、大体2020年前後でようやく日本のスポーツ界の中で LGBTQ の話が出てきたっていう感じだと思うんですけど、これはちょっと遅いんですかね、どうですかね、アメリカ出身のビルさんからとか。Now I would like to turn to Bill-san, and so Shimizu-san and Iwasaki-san also said that 2020 and before and after the Tokyo Olympics, and that was the sort of the first time that LGBTQ and also the transgender sport have come to the fore in the Japanese media. And from the viewpoint of an American athlete, do you think it is very slow in coming in Japan? I think coming from the United States, where we are very free and very open, I think a lot of countries are slow, and I think that places like the Pride House and openly gay athletes and supporters of the LGBT plus community, I think there's a responsibility to support those athletes and to push it forward, because that's the only way as a family that we will push this community and the love of all athletes, whether they're supporters or gay athletes, but just make a family
that supports these athletes in whatever endeavor that they would like to do. そうですね。もともとはアメリカは自由でオープンな国でありますので、多くの国ですね、比べてみてもおそらくその他の国々の方が遅いということが言えると、思います。で、日本ではですね、プライドハウス東京さんがですね、まず動いてくださったということでありますけれども、アメリカにおいてはですね、もうかなりその、ゲイのアスリートに対してオープンなですね、環境ができつつあると思いますし、LGBTQ+ についてもですね、語られるようになってきております。で、私たちはですね、社会の責任として、そのようなアスリートであれ、あるいはそのアスリートの家族であれ、ファンであれですね、そうした人々が前進するためのサポートをするべきだと、考えております。そして、全ての人がですね、愛されるような社会ですね、サポーターであれ、ゲイの方々であれ、そのファミリーであれ、皆が愛される社会を作っていく必要があると思います。ありがとうございます。皆さん最前線で日本オリンピック委員会で今こういう活動されてると思うんですけど、岩崎さん、清水さんの話とか今ビルさんの話とかアメリカの様子とか聞いてなんかちょっと思うこととかあるんじゃないかなと思う。いかがですか。Sugiyama-san, you're at the forefront of the issues with sport because you're part of the Olympic Committee. So listening to talks from Shimizu-san, Iwasake-san, and Bill-san, and also the conditions surrounding the LGBTQ community and athletes in the United States, and what is your thought about this matter? 本当に一当事者の元アスリートとしては本当に嬉しいなっていうのがもうその一言に尽きるかなというのは私が選手をやった頃っていうのはもう今から20年前でもともと今ね見た目はこんなんですけれども女子の日本代表を、ね、やってた時というのはLGBTQ に関する情報って日本ではほとんどなくて、特に LGBTQ とスポーツなんていうのも一切情報がなかったんですね。なので自分としては自分らしくありたい、つまり男性らしくいたいと思うと選手としての、人生っていうのは想像ができない。で一方でじゃあ選手としての人生を選べば自分らしくはいられない、自分らしくスポーツをするっていうプレーするっていうことの両立があるなんて考えたこともなかったので、最終的にはカミングアウトもできずに逃げるようにフェンシング界から引退してしまった自分からすると、まさにね知らないとかってだから知りたいと思って今日来てくれたっていうことで憧れのアスリートがこういうふうに応援してくれるんだっていうだけでももうそれだけですごく嬉しいなっていうのは本当に今の率直な感想ですね。Well, so as one of the persons who used to be an athlete in the community, and so I was quite overjoyed about these from these comments. And about 20 years ago, I was playing as one of the representatives of the Japanese fencing team. And so now I look like this, but then 20 years ago I did not look like this, and I was playing fencing in a Japanese fencing team, and so at that time, so there was almost no information available about LGBTQ issues, and let alone the LGBTQ athletes in sport, so no information available. And then so I had a lot of troubles deciding what to do, because if I wanted to be myself, and it was quite difficult for me to see my career as an athlete in the future. And at the same time, so if I wanted to pursue my career as an athlete, I would probably lie to myself about what I really am. So therefore, so it was quite difficult for me to keep a good balance between being myself and being a good athlete. So therefore, I could not come out until I really retired from fencing. It was like so I had to fled the fencing community in order to be myself. And so listening to all the participants talk, and so I'm quite glad that they said because so they didn't know about these issues before, and they want to know more and learn about more. And so I think it is quite great for me to learn that so these athletes that are looked up to by many individuals would say that. ありがとうございます。
また清水さんと岩崎さんに、お伺いしたいんですけど、先ほど文野さん、杉山さんが、自分らしくちょっといられなかったなっていうお話をされたと思うんですけど、ジェンダーとかセクシュアリティとかいうことが原因で、なんかそういうアスリートを見たりだったり、自分自身もちょっとそのジェンダーのこととかで、ちょっと、スポーツ界ちょっと息苦しいなとか思った経験とか、なんかそういうのありますか？ありましたか？So Shimizu-san and Iwasaki-san, and so I'm asking in relation to what Sugiyama Fumino-san said earlier. So when you think about your gender and the sexuality, and so was there any time in your experience when your recognition of gender or sexuality had some influence on your career or sport, and so or was there any difficulties that you faced because of your understanding of gender and sexuality? はい、私自身が5年ぐらい海外の生活をしている中で、5カ国ぐらい回らせていただいたんですけども、やはりその選手の中でそこのいろいろな考え方の不一致とかそういう意見があるというのに対しての、概念の考え方が違うとかそういったものはなかったので、水球界は、いわゆる本当に、特に水球界も男性女性のスポーツが完璧に分かれきっているスポーツなので、そこに対しての悩んでいる方がいるのかなとかそういった話は聞いたことはないんですが、ただやっぱりスポーツ界っていうのは僕の中で、トップアスリート、今皆さんのお話の中でトップアスリートは僕自身やっぱり強い選手だ、強い気持ちを持っている選手が強いからこそ、自分に自信を持てたり強い気持ちを持てると思うんですが、今学校の教育現場に行かせていただくとやっぱり子どもたちがなかなか自分のことをオープンに出せない、その子どもたちがやはり悩みながらスポーツをしている状況は見えてきているなっていうのは現状です。やはり水泳の中で言えば水着問題もそうですし、男性でラッシュガードを着るとかやっぱり水着になりたくない、こういうのはやはり子どもたちの中で本来スポーツというのを楽しんでもらうところで、ただその悩みを持ってしまい自分らしさを出せない、だからちょっと嫌になってしまう、そういったものはやはり解決していかないといけないなっていうのは自分の中であります。Yes, I have traveled abroad so for about 5 years, and then I visited about 5 different countries, and so I saw a lot of athletes, but then at that time I did not see any discrepancies about the view of the gender issues among different athletes, because the community of water polo was completely binary, just male and female water polos. So at that time I did not hear that if there are any the athletes who are having trouble because of their sexuality or identifications of their sexualities. So however, in this sport, and so people always assume that the top athletes are the ones who have the very strong mentality and who are quite confident among themselves. However, so when I look at sports that are instructed at schools, so the situation may be quite difficult for children right now, I think, because some children are still suffering because they could not openly show their sexual identities, and so the swimsuit was raised as an issue just recently. Some kids felt very uncomfortable wearing the swimsuit because it was just binary swimsuit, and then some people just wanted to cover themselves by wearing rash guard or something like that. But it should not be that way, because sports should be something that people can enjoy themselves and to be themselves. So therefore, we really have to make some improvement in order to solve such issues. And そうですね、学校現場とか、その水着の問題とか結構水泳界ではいつも問題になるところじゃないかなというふうに思います。岩崎さんもちょっと岩崎さんも女性アスリートということで、いろんな経験もあると思うんですけど、ちょっとそのあたりも教えていただけたらと。So swimsuit has often been talked about at school physical education, and so Iwasaki-san, so you're an athlete and you're a female swimmer, and so do you have any thoughts about this?
直自分自身ではそんなに感じたことはなくて、ただ水着の問題だとやっぱり水着ってほらもう1枚だから取られて男性誌に載せられたりとかねすることはあって、そういう目的で見られてるんだな、そういうふうな思いで競技してないんじゃないですかね。それ載せられた時にすごくびっくりして、そういう思いはやっぱり感じた、幼いながらね14歳の時にそうなったので感じたことはありました。であとやっぱり私の一緒にオリンピック行ったりとかここにいる妹直子さんがいつもなんか私のいろんなこう、考えをすごく膨らませてくださるんですけど、そういう話をしたときに確かに一般的にたくさんLGBTQ+ の方がいてスポーツ界いるかもしれない。だけどなかなかそうやってこう言えないっていう風なことっていうのはやっぱり息苦しさっていうのを感じてる人がいるんではないかなっていう話を聞いた時に確かにそうかもあんまりそういうふうに思ったことがやっぱりなかったので、それも本当に自分の中で今日こういった機会もその学びの中になってるなっていうのは感じてます。So yes, I did not really feel uncomfortable about sexuality, and however, so when I was a swimmer, swimmers always wear just one thin cloth, that's a swimsuit, and then so sometimes the media comes and then take a photo of me in a swimsuit, and then I was shocked to see that a magazine intended for male audience alone, and so those magazines that have a lot of photos of women in bikinis and swimsuit and in the centerfold, and my photo was in that magazine. So I was quite astonished and felt uncomfortable. And so here we're visiting with Imoto Naoko-san, who is also an Olympian, and then so she helped me a lot in augmenting my ideas and thoughts. And in the past, we did not think so much about LGBTQ+ community. However, now we understand that there are many people who can identify as part of the LGBTQ+ community in the general public. So therefore, there must be a certain number of them in the sporting community. So, and those people may be suffering because they cannot come out, or they cannot disclose their feelings and feeling very uncomfortable. So this is something that I have never come to think about, but I think this is a great opportunity for me to learn more about this community. Thank you. 女性アスリートの取られるという問題はまた大きな問題だなと思うんですが、LGBTQ のこともやっぱりこれだけいるのに会ったことがないっていうのはやっぱりちょっとなかなかオープンにできない環境があるのかなっていうところかなと思います。Yes, again, she also raised an issue that the media or the male magazines will come and take a photo of female athletes in a swimsuit, and so she also said we have not met so many people in the LGBTQ communities, so that may be one of the reasons why so people cannot make their sexuality openly. So that may be why people have very rare opportunity to see those people. ビルさんにまたお伺いしたいんですけど、ビルさんはいわゆる女性のスポーツと思われる、女性が多くを占めるアーティスティックスイミングのところでずっとダンスアスリートとして活躍されてきたっていうところもあると思いますし、あとご自身もゲイであるっていうことをオープンにしているっていうところもあって、なんかそういうところでスポーツをしながら、女性らしい空間、女性らしさが求められる空間の中でスポーツをしたり、自分ご自身のセクシュアリティのところでもいろんな悩みだったりとか、チャレンジがあったと思うんですけど、ちょっとそのあたりのご自身のお話をお伺いしてもよろしいでしょうか。Okay, so Bill-san, you were an artistic swimmer, and in the what is said to be overwhelmingly female domain, but you were successful as a male artistic swimmer,
and you're also openly gay artistic swimmer in a sport. So in most cases where the feminineness is required. And so in that, could I ask you about some of the experiences where you felt some difficulty about your sexuality or met some challenges? Well, I think as a stereotypical sport that they think it's only females can do it. I think that a male athlete that can come in and be proud of who I am and represent a community, they can see that it's for all. You know, it's an inclusive sport that really allows athletes to be who they are, to represent who they are, to be proud of who they are, and separate that from the athleticism of the sport. Because they try to segregate it too much, but by seeing an athlete that's out there, that's competing at the World Championships, that's with his teammates, and now that they're including more men into the sport, they see that it's not about sex or gender, but it's about true hardworking athletes. そうですね、やはりアーティスティックスイミングというのはもともと女性のみというふうにですね考えられていたスポーツでありますけれども、そこに私のような男性が入ってきてですね、アーティスティックスイミングをやったということで、自分自身これはですね、誇らしく、思っています。もともとスポーツというのはですね、全ての人が参加して楽しむべき包摂的なスポーツでなければいけないというふうに、考えていますし、そのスポーツをやる中で人々が自分自身であり、そして自分自身にその自信を持つようなですね形でスポーツを楽しんでもらうことが重要だと思います。で、例えばですね、アスリートである以上ですね、選手権であるとかそういった大会がありですね、そして男性女性というふうに分けられてジェンダー別の優劣といいますか、アスリートとしての強さを求めるところではあるわけですけれども、そういったところでそのジェンダーの区別ということだけではなくてですね、皆が楽しめるということが重要でないかなと思います。ちなみにどうして、女性が多くを占めるアーティスティックスイミングをまずやってみようと思ったのかということ、やっていく中で困難だったりとか、そういうことってありましたか？So, could I ask you why you decided to pick up artistic swimming? So, knowing that it's a women's world in the first place, but have you met any difficulties when you were going into that artistic swimming community? So when I was a young athlete, I didn't realize anything about the sport. I didn't know what the sport was. I didn't know that it was only females predominantly in the sport. I just knew that I loved the sport. It didn't, there was no genders, and I didn't realize that I couldn't go to the Olympics until people would ask me if I could go to the Olympics. And they would say, why would you do a sport that you can't go to the Olympics? And as a 10-year-old, or as I was getting older, there's plenty of athletes around the world that would never go to the Olympics. So it wasn't about going to the Olympics for that one competition, but it was about doing what I love. And the more that people told me that I couldn't go to the Olympics, the more I thought, okay, one day I'm going to go to the Olympics and I'm going to prove them wrong. And I think that's what has kind of made my career successful in my own mind, is that, I proved them wrong, and I proved that this sport is open to everyone. And when you're little, you don't have that one competition that's going to propel you forward. It's the whole journey. And I think that's what made the sport special for me. 私が小さい時はですね、本当に何でもできるというふうに考えていたんです。で、女性のスポーツとは言われてはいましたけれども、やはりその当時はシンクロと言ってました。シンクロナイズドスイミング大好きだったので、もうジェンダーに関係なくやれるものだと思って、やっていました。ただ気がついたのはですね、オリンピックが近まってくると人々がですね、君はなんでそのオリンピックに出られないと知りながらアーティスティックスイミングやっているのかなんて聞く人がいました。で、10歳の頃はそうしたことは全く考えたことはなかったんです。とにかく、いろんな大会に出てですね、頑張る、この種目が大好きだからということで、ありました。で、オリンピック出られないよねなんて言われたらですね、やっぱりいや、もういつか僕はオリンピックに出て、彼らが間違っているということを証明してやるぞと思っていました。で、実際に頑張ったところでですね、自分のキャリアとしては成功したと思いますし、そういったことを言ってきた人々をですね見返して、やることができたんではないかなと思います。で、これは本当にですね、それぞれの個人が、
それぞれの大会においてベストを尽くすというのがまず第一だと思うんです。ありがとうございます。先ほどちらっと聞いたんですけど、US スイミングフェデレーション、US の水泳協会、アメリカの水泳協会ではオープンカテゴリーっていうのができたっていうようなことも聞いたんですけど、ちょっとそのあたりのお話もお伺いしてもいいですか。Could I ask you just related question? And I just recently heard that the United States Swimming Federation just recently established a new category, like open category. And could you give us a little more information about that? Yeah, so I'm very happy to say that the United States is evolving, the sport's evolving, and they see that there's going to be more men in the sport. There's going to be more transgender, non-binary. And I think it's their opportunity to welcome everyone, as all sports should be. So we created a new category that's inclusive, where you don't have to identify as anything but you want to. So it's open for all athletes, whether they want to identify or not identify as non-binary, transgender, but it's where they can feel welcome and where they can feel that that sport is their home. 本当にこれは嬉しい進歩だと思います。で、今ですね、男性のアスリートもですね、このようなカテゴリーができたということで、アーティスティックスイミングに参加できるようになっています。もう本当に男性、女性と、区別なく誰もがですね、歓迎されるですね、種目になってきていると思いますし、すべてのですね、参加者がですね、このスポーツをですね、自信を持って、そして自分に誇りを持った形で参加し、非常に包摂的な種目になろうとしています。また誰でもですね、特にその男女の区別をですね、自分でその伝えて、それで振り分けられて入るということではなくてですね、誰もが本当にですね、このスポーツがですね、自分の居場所であるというですね、気持ちになれるようなですね、その一人一人をですね、うまくですね、取り込むようなシステムになってきたと思います。ありがとうございます。皆さんどうですか、今の US の、スイミングフェデレーションの話を聞いて、すごくいろんな議論をしながらオープンカテゴリーもできたのかなと思うんですけど、トランスジェンダーも当事者であるということを踏まえて、なんかそういった他の協会の動きっていうのをどう思いますか。そうですね、ちょっと今いろいろお話伺ってて考えることもたくさんあって、まず、そもそも強いものが評価されるっていうスポーツ界において、自分がマイノリティであるとか弱い立場であるっていうことを言うっていうのは本当にハードルがあって、カミングアウトができないというこの、特に今の日本のスポーツ界、オリパラ東京2020大会の時は、オリパラ合わせて LGBTQ であるという選手のカミングアウトって、200名を超えるアスリートの方いらっしゃいましたけれども、日本人はゼロなわけですよね。そのくらい、言いづらい、言えないという環境がまだあると。で私もそのオリンピアン、特にメダリストの方でカミングアウトとか受けたことありますけれども、なんでやっぱり言えないかっていうと、それだけ不安があるっていうことなんですね。じゃあどんな不安があるかっていうと、それを言ってしまったらファンとか家族をがっかりさせてしまうんじゃないかとか、あと協会とうまく理解がなかったらば代表の選考会に影響があるんじゃないかとか、仲間に理解がなかったらパスが回ってこなくなるんじゃないか、本当にいろんな不安があって言えない。なので、その心理的安全性っていうことでいうと、本当に非常に低い状態、不安がある中でプレーするっていうのはパフォーマンスなかなか発揮できないんですよね。でもその安心感ができることによってまだまだ発揮されてないポテンシャルっていうのはたくさん眠ってると思うので、このスポーツ界でしっかりとこの心理的安全性を高めていくっていうことが大事なんじゃないかなっていうのを改めてお話聞きながら思ってました。最後のその、カテゴリーのところなんですけれども、今、本当にトランスジェンダーのアスリートの議論っていうのは日本は本当にまだまだ始まったばかりという感じなんですが、私が考えているのは、オリンピック憲章においてもスポーツ基本法においても、あらゆる差別があってはならないと、それで全ての人がスポーツを享受できなければいけないというルールがあるので、今トランスジェンダーの選手を排除するのかと包摂するのかという議論になりがちなんですが、そうではなくて全て包摂するという前提の中でどういった公平なルールを作っていくかということが大事だというふうに思っているので、本当にそうやって今US の方でそういったルールができたということはすごく日本にとってもいい見本になるんじゃないかなと。やっぱり誰もがスポーツを楽しめるというところの公平なルール作りということをしっかりと目指していかなきゃいけないなと思いました。
私の質問からです。Hi. And so, as you have heard the input from other panelists, and so in the world of sports, and so it's often the case where the strongest get the good evaluation, and then if you come out as a part of the minority, or if you have the position that is quite vulnerable, it's disadvantageous as an athlete. And so in 2020 and Tokyo Olympics, and it has been said that more than 200 athletes have come out as part of LGBTQ plus community. However, so most of them have come from abroad, and there is zero from Japan. So that means that the Japanese environment for LGBTQ athlete is quite the unaccommodating. And so in the past, so some medalists came out as being gay or something like that. But before that, that medalist had some anxiety and fear of coming out as gay, because he or she was quite afraid of the reactions from their fans or from their families, or so the influence that the people around them felt because of that. And at the same time, and if the athlete did not have a good relations with a sporting organization or federation, and he or she may risk the getting the title or going to the Olympics or representation of the country. Or if you're in a team sport and other team athletes may not even pass a ball to him or her. So it's quite important for the athletes to have a safety area where he or she can play sport. The mental safety is quite important, and so without that, it is very difficult for an athlete to prove themselves and perform effectively. So therefore, it is quite important for us to make an environment where athletes feel safe and secure to show the best of their abilities. And so I think the transgender issues and the discussion had just begun in Japan. However, thanks to the Olympics Charter, and also in Japan there was a law to protect the rights of the LGBTQ community in the sport, and because so what these laws and charters say, that the sports should be enjoyed by all, and it is not just about accommodating or eliminating, but the basic assumption is that everyone should be able to participate in a sport. So on that assumption, there should be regulation or rules to ensure the equity. And so it's quite good that the United States has the rules in place, and I think that recent move by the United States will give a good model for the Japanese sporting community. And after all, the sport has to be an inclusive sport thing that everyone can enjoy. もし今の杉山さんのことに対してコメントあったら。Bill-san, do you have any comments about Sugiyama-san's comment? Yeah, definitely. I think that, the more, as we see in the United States, and the more that countries like that can set an example and show people that our sexuality doesn't define us, but it's a part of us, and that sport is part of our society, and as athletes, we have a representation of everyone. Not just the few people that only are accepted by everyone. Everyone's accepted as an athlete, and I think as countries do involve these new categories, I think that's going to help the LGBT community more in sport, and then more acceptance, because athletes are always at the forefront, showing how strong we are as people, as human beings, and as the love of what we do. It's not just about the sport, but it's about the people around us. はい、そうですね。やはり
アメリカの例のようにですね、より多くのそうした例が集まることによって、人々がですね、自分たちのセクシュアリティをもっとですね、オープンに出すことができる。またセクシュアリティをオープンに出したことでですね、不利益をですね、被ることがないようなですね、より包摂的な社会の実現につながるのではないかなと思っています。というのがですね、スポーツをやっている我々はですね、もう同時にですね、多くの人々の代表としてのですね、役割もあると思うのです。そしてまたスポーツというのはですね、ある特定の人だけが受け入れられるものではなく、すべての人が受け入れられるですね、べきものだと考えるからであります。ですからですね、新しいカテゴリーができたということで、より多くのですね LGBTQ をですね、自認する人々がですね、スポーツ界に受け入れられるようになると思いますし、なんといってもスポーツをやっている我々というのがですね、そうしたものの一番最先端にあるわけですから、人々がスポーツを愛する、また人々がお互いを愛する中でですね、スポーツの世界だけではなくて、社会全体にですね、共有していくようなその価値を広めていくことにつながるのではないかなと思います。ありがとうございます。こういった議論が社会、スポーツ界から水泳界から社会全体にっていうにつながってメッセージが届けられればいいなというところで、アスリート、皆さんアスリートだと思うんですけど、アスリートとしてどんな思いで何ができるかなっていうことを皆さん持ってらっしゃるのかなっていうのをお伺いできるのかなというふうに思って、岩崎さんとビルさんと清水選手にお伺いしたいと思うんですけど、じゃあ岩崎さんからよろしいでしょうか。Okay, may I? Well, I think so. This is so probably this kind of yes, the discussions have probably started in a swimming community, and that will probably give ripple effect to the rest of the society and the wider society, so that we can send out a message to a wider public. And so I think each one of you maybe thinking what you can do as an athlete and from where or in what way. And so I would like to hear from each one of you what you have thought about things that should be done by athletes. Iwasaki-san, Bill-san, and Shimizu-san, in this order, please. アスリートって発信力があると思うんですよね。なのでたくさんの方にやっぱり届けられるからこそ、やっぱり自分の意見っていうのをしっかり持って発信するっていうのがすごく大事かなっていうふうに私は考えます。だけど正直私選手の時はまだ若かったって言ったらいけないんですけど、あんまりやっぱり言えなかった。今はもうだいぶ、ね、選手や25年も経っちゃったので、なんか今年化されてずうずうしさとかができてきて、いろんなことちょっと言えたりするんですけど、やっぱり選手って言えなかったなっていうのも分からなくはないんですよ。だけどやっぱり今ってSNS もあったりとかして、自分の意見を言える場所ってあるじゃないですか。私の時やっぱりなかったからダメだと言われたらもう自分で乗り込むしかなかったんだ。だけど言える場があるっていうのをうまく使って、やっぱりその発信力があるっていうものを持ちながら意見を持ってほしいなというふうに思ってます。Yes, I think so the ability to send out message is quite important. Athletes may be able to disseminate what they believe and what they think to a wider audience. But in the first place, the athlete himself or herself or themselves have to hold their belief in a more clear way. But to tell you the truth, when I was a swimmer and representing a Japanese swimming team, and I was still very young, so I could not speak up at all. But after I retired, like it's been 25 years old already, I'm old enough to speak up now. And nowadays, so people can use SNS to send out their message quite easily. But when I was younger, and there was no such thing as SNS, I think so even if I had some thoughts or particular ideas, I had to swallow it down without showing it to anyone. But so nowadays, I think so we may be able to wield such tools in a more positive way in order to send out positive message. Bill-san. Okay, thank you. Bill-san, please. So I think it's important to
to get the message out there and show that sport is about inclusivity and diversity and accepting people. And the more that we can promote that and talk about that and, you know, see these athletes that are becoming world champions and even down to the young athletes, you know, it's just about an athlete dreaming. So, and I think the more that we can get that message across to all countries and have them accept that, I think the stronger our community will be and the more acceptance there will be for the LGBT community. そうですね。やはりメッセージをどんどんですね、出すということが重要だと思っています。スポーツの世界をですね、より包摂的なものにして多様なものにし、誰もが受け入れられる世界にしていくということが重要であります。で、そのメッセージを送れるのは必ずしもチャンピオンだけではなくて、若手のアスリートでも、あるいはアスリートを夢見る人でもいいと思うんです。そうしたそのメッセージをですね、全ての国に届くような形でですね、やっていくということ。そして私たちのですね、意思、そしてメッセージが強ければ強いほどですね、よりですね、開かれたですね、社会につなげることができるんじゃないかなと思います。ありがとうございます。はい、私も今日いろんなお話を聞かせていただいて本当に知らなかったことであったり学ばないといけないなと思う中でやはり今の当事者も皆さんだけが発言するのではなくみんなでしっかりと手をアスリート全員がこう組んで、取り組むということが一番僕は重要なのかなと、やはり日本の文化伝統であったり性格的なところはやはりこう海外の皆さんとはまた違うところがあり第三者の目を気にしてしまう性格これはどうしてももう逃れられない、状況だからこそ皆さんがしっかりとこの知識を学んで発信してもどんどんその手を結ぶ仲間が増えてくればもっともっと良い社会になってくると思いますしそれをアスリートが最優先といいますかみんなで学ぶ時間をとって一緒に歩んでいけるというのが一番重要かなと思います。Yes, well, through these discussions, and I have learned a lot, and there were many things I did not know before, and so it is LGBTQ plus issue is not just an issue of that community alone. It is an issue for all athletes and everyone. So this activity should engage everyone, and so I understand that Japan has a very unique culture, tradition, and national character that are quite different from other countries in the world, and the ordinary Japanese people tend to worry so much about how they are viewed by others, and so it's very difficult for some people to just get away with that thought. So therefore, people should be able to join hands together, and so in order not to leave anyone alone, and if the more people get together, the more people agree with each other, we may be able to get things into a better direction. I think the athletes first has to be able to spend more time about to be able to learn about this issue or matters so that they can get together and connect it for a better world to come. ありがとうございます。もう時間がだいぶ終わりに近づいているんですが、多分1問ぐらいであればちょっと質問を受けれるかなと思うんですが、ちょっと聞いてみたいなっていうことがある方いらっしゃいますか。Okay, we are coming almost to the end of the program, but if anybody in the audience has any compelling question, we would like to take just one question. Okay, please wait till the microphone gets to you. はい、本日は貴重なお話を聞かせていただいてありがとうございました。私はですねトランスジェンダー女性の当事者で、この福岡でいろいろ活動させていただいている立場のものなんですけれども最近トランス、ジェンダー女性に対する非常にヘイトな、問題が多くあります。その点に関してスポーツ界の方からですね何か発信できそうなことがあったら、教えていただきたいなというふうに思っております。Thank you very much for your
very valuable insight today. And I am based in Fukuoka, and I am one of the activists in transgender activities. I am a transgender woman, but recently I hear some incidents that the hatred is thrown at transgender athletes, and probably in the community of sports as well. And so if you can send out some message representing the sporting community about this transgender issues, would you like to share some with us? Well, for me personally, I feel like it's the more that we can, again, like in the US here, we are promoting the diversity and inclusion and having a place where they can feel safe. And I think the more that we can promote the safety and the acceptance, and especially in the athletic world, we have a responsibility to show them that everyone is in sport. Sport should be separated. It should include all, and it's about the sport and loving the sport and loving what you do and being proud of what you are and what you do. So the more that we can promote that and get rid of that hatred, and I think that's the best way to do it is just push back. And say we're not going anywhere. We're strong, we're standing for each other, and we're united on this front together. ご質問ありがとうございます。そうですね、アメリカでもやはり多様性、それから包摂性というのを非常に重要に考えています。で、やはり誰もが安全で、そして誰もがですね受け入れられるとですね、確信する場を提供することが重要であると考えています。そうした意味でですね、スポーツをやっている我々というのは責任のある立場にあると思います。すべての人がですね、受け入れられる包摂性をですね、実現することですね、そして、すべての人がスポーツを愛し、また自分が何者であるのかを愛し、そして、自分自身に誇りを持ってですね、スポーツに勤しむことができるような環境を作ることがですね、私たちの責務だと思っています。で、例えばですね、そのトランスジェンダーの人々、またそういったアスリートに対してのですね、ヘイトのようなものがあったとしてもですね、それをですね、私たちが結束することによって、そんな意見を出されても自分たちはどこにも行かないよって、これはもう本当に弾き返すんだよというふうな態度を示すことが非常に重要であると思っています。やはり結束が大事ではないかと思っています。はい、僕も本当に一トランスジェンダーの当事者として、昨今のこのトランスジェンダー、特にトランスジェンダー女性に対する差別偏見が助長されているというのは本当に心を痛めているところです。で、こういった時に大事なのは今そのスポーツ界のトランスジェンダーの話がいろいろ話題になってますけれども、ちょっとさっきと繰り返しになっちゃいますけれども、その包摂するのか排除するのかという議論ではなくて、包摂するっていう前提のもとにどういった公平なルールを作っていくかっていうのを検討していくのが大事だと思っていて、このスポーツ界でそういったルールを作るっていうことは社会全体においても、その社会全体としてのルール作りにつながっていくと思うので、ぜひこのスポーツ界でしっかりと議論するということが大事だというふうに思ってます。で、ここで今一点本当に注意したいなと思っているのは、スポーツ界もアスリートも本当に発信力が強いからこそ、いい時もすごくいい発信になる一方で、もし間違った発信の仕方をしてしまうとすごくマイナスの影響が出てしまう可能性があるということもありますので、ぜひ本当に正確な知識を身につけていただいて発信するっていうこと、今本当に特に SNS 上では心ないデマとかそういったことにあふれているので、そういったことに惑わされずにちゃんとした知識をまずは身につけること、そして正確な知識をもとに発信していくことっていうことをより意識していくっていうのが大事なんじゃないかなというふうに思ってます。Yes, as a transgender person, and what I can say is that it is quite important to eliminate prejudice and discrimination against transgender people. And however, so in recent years, so we have seen that the trend has been intensified, and transgender women or athletes have been attacked by prejudice and discrimination. It's a worrisome trend, and so in this discussion, there was a question of inclusive or exclusive, and so before going
to the inclusive society, you really have to set a certain rules, and in order not to go towards the exclusive way. And so rulemaking should be started within the sporting community, because even the sporting community does a good rulemaking for inclusiveness in sport, and it will gradually influence the society as a whole. And so therefore, the sporting community in the first place, we should start the discussion about the rulemaking and the way to go towards the world of inclusiveness. And so while it has been said that the athletes have very strong power in terms of disseminating information, but when some positive information is disseminated, the athlete's influence is quite good and become effective. However, when an athlete sends out wrong message or the insecure messages, so that the negative impact may be also great. So therefore, it is quite important for an athlete to have, in the first place, correct information or correct knowledge. And because in the world of SNS, SNS is filled with some demagogue or fake reports. So therefore, it is quite important to have the correct knowledge and information in order not to be swayed by fake report and before sending out correct information. もうお時間になってしまいましたので、最後に短く一言ずつお願いできたらなと思います。Last one short message for each. じゃあ、文野さん、岩崎さん、清水さん、ビルさんの順番で。じゃあ、文野さん。はい、でも本当に、こう日本のスポーツ界もやっとこういう話ができるようになってきたなというのを今日感じてとても嬉しかったです。ぜひですね、これから皆さんにはいい仲間になっていただいて、これからもご一緒させていただきながら、この誰もが安心安全に関われるスポーツ界っていうのを一緒に作っていけたらなというふうに思っています。今日は本当にありがとうございました。So I'm quite happy to learn that at long last, the Japanese sporting community have started to take up this issue, and so I'm quite happy to meet other panelists together. I hope we'll be able to get connected, so together we'll be able to create an environment that is safe and secure for everyone. Thank you. 私やっぱり子供とはこういうことっていろいろ学ぶ機会がすごく多いなっていうのを自分自身の娘が今中学生1年生だったんですけど、小学校の時にみんな違ってみんないいっていう歌があって、なんかすごく素敵だなと思ったんですよ。なのでやっぱりそれぞれ別に LGBTQ の方たちだけじゃなくてみんなそれぞれ個性があっていいじゃないですかっていうふうに思うので、やっぱりそういうふうな社会があってほしいなっていうふうに思います。ありがとうございました。Yes, I think it is quite important to have the good knowledge and also to have good interest. And so I think it is quite important for children to learn about these issues. And so I now have a daughter. So she is in the first year in junior high school, and then so there are plenty of opportunities for kids nowadays to learn about many issues. And so there was a nice phrase that she brought back from school that in English, if it's translated into English, everyone is different and everyone is amazing. So this is a phrase that celebrates individuality of the children. I think that kind of society should be able to be realized by us. Thank you. はい、私ももっと正確な知識をしっかり勉強させていただいて、やはり皆さんのそして個性を本当に尊重できる社会作り、スポーツ界としてやっていけるように頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。Yes. So as I said earlier, yes. So I'm determined to learn more about the things and also
get correct information. And together with everyone, I would like to do my share to make the community of sports where everybody is celebrated for his or her individuality. Thank you. For me, I think what people keep saying is they're individuals, and I think as we're getting momentum, as we can keep showing that this sport is open to all. You know, as strong as we are as athletes, we need to be strong in the force that we accept everyone. It's about inclusion and diversity. And the stronger that we are, the stronger the community is, and the stronger that we can represent the individuals being part of the entire community. そうですね。やはりその個人個人が大事だというですね、そういった機運が高まってきていることを感じています。やはりそのスポーツは全ての人にオープンでなければいけないということを考えていますし、アスリートはやはり強くなければいけないという考えもありますけれども、同時にですね、スポーツは包摂的で、また多様性をですね尊重するですねものでなければいけないと思いますし、まず私たちのコミュニティが強くなることでですね、全ての人々、そして全体が強くなっていくということが重要だと思います。ありがとうございました。今日はどうもありがとうございました。たくさんいろんなお話が聞けて、充実した1時間になりました。Thank you very much for coming here today, and we have a very nice experience talking with you guys. And thank you very much for British Sign Language and Japanese English interpreter. 手話通訳の皆さんも英語通訳の皆さんもありがとうございました。ありがとうございます。また皆様